Donc الفرق بين ال structuré وال unstructuré mesh ولا maillage. Donc ال unstructured mesh كيما نشوفوا لهنا في ال quad structured كيفاش منظم، شوفوا لهنا ال quad unstructured كيفاش داخل بعض. باهي، لهنا ال unstructured mesh بال triangle ولهنا structured mesh كيفاش يجي. باهي، شنو الفرق بيناتهم في ال mémoire وال stockage؟ Donc structured ديما خير، مش هذا خايب، هذا خير. Speed of mesh generation هذايا خير، مش هذا خايب، هذايا خير. وال convergence and solve time، donc ال unstructured mesh ياخو اكثر وقت، donc هذايا احسن. ال unstructured mesh علاش يلزمنا نستعملوه؟ يلزمنا نستعملوه في les complexes géométriques كيما نشوفوا لهنا. مثلا ال unstructured mesh هو donc pratiquement الحل الاحسن في cas كيما هكا. باهي، معناها mesh؟ عندنا هذا ال domaine، مثلا عندنا طاولة ولا عندنا أي domaine ولا عندنا tube ولا كذا، باش يكون هو مثلا l'analyse domaine. Donc باش نقسموه طروف طروف، الطرف هذه تسمى mesh. باهي، ال SC Tetra هذايا قلنا اللي يخدم بال unstructured mesh هو اللي باش نعملو عليه ال formation الاولى بعد ال formation basique. Donc باش تكون deuxième formation على ال SC Tetra، donc تابعونا. Donc les formes اللي استعملوهم ال unstructured mesh في ال SC Tetra، عندك tétrahèdre، عندك ال prisme وعندك ال pyramide. Voilà، donc هذه exemple على tétraédral كيفاش يصير في ال volumique. لهنا عندنا ال deuxième solution اللي باش نعملوها بعد ال SC Tetra اللي هي ال SC Flow. هذا يستعمل unstructured mesh واللي هو donc polyédral. Voilà، donc des polygones كيما نشوف. OK، voilà، هذا على نفس l'exemple بال polyédral. ال SC Stream هذايا donc solution plus ou moins donc مطلوبه في ال thermal problem of electronic devices. Donc مش معناه ما يخدمش des autres projets، يخدم، mais هو dirigé اكثر ال electronic devices، indoor environment، wind flow، وعندك ال heat island phenomena. ال CS Stream يستعمل cartésienne cylindrique، donc structured mesh، و donc يساعدو باش يعمل كيما نقولوا les simulations vite fait، ما ياخذش وقت طويل، ويستعمل donc les hexaédral كيما نشوفوا لهنا. هذا في ال SC Stream. Voilà exemple على ال hexaédral كيفاش يكون لهنا. Donc des schémas باش نعملو comparaison بين polyédral، hexaédral وال tétraédral. لهنا في les nombres d'éléments تاع ال mesh كيما نشوفو في ال polyédral خذا le minimum possible، par contre hexaédral متوسط، tétraédral خذا اكثر donc nombre نتاع éléments باش solve ال problème هذا. لهنا نشوفو ال convergence pratiquement في trois cas معناها نجح، mais نشوفو كيفاش لهنا l'hexaédral كيفاش هبط لوطا بالكل، تطلع باش لقى ال convergence نتاعو. Par contre ال polyédral معناها vite fait لقى ال convergence كيما نشوفو لهنا. ال polyédral، l'hexaédral لقى ال convergence لهنا. OK، و donc وال rouge اللي هو ال tétraédral pratiquement لقى ال convergence بعد 800 cycles. Donc هذا هو ال différence. لهنا كيما قلنا nombre d'itérations pour trouver ال convergence، نشوفوا ال polyédral هو اقل واحد، hexaédral بعده، وال tétraédral هو اكثر واحد. لهنا كيما نشوفوا donc في ال temps اللي خذاوه، donc ال polyédral خذا اقل temps، hexaédral اكثر منه شويه، وال tétraédral خذا اكثر واحد كيما نشوفوا différence بيناتهم.